Moien a wëllkomm bei engem neien Let's Play mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtube Channel. An exklusiv fir d'Sortie vun den zwee neie Pokémon Spiller maache mär mat iech zesummen e Let's Play. A wëllkomm bei Folg Nummer 4. Also, lescht Kéiers, genau, si mer just hei stoe bliwwen. Mer haten de Barry besiegt, wéi gesot. Mer hunn eben eise Kënne bewisen, dee mer an der Schoul geléiert hunn. Jo, Barry huet natierlech héchstwahrscheinlech net richteg nogelauschtert. Mee da kënne mer u sech elo hei eis op de Wee maachen, fir an dat nächst Duerf. Hei. Ok, e Pokéball. Ok, witzeg. Wat kréie mer hei Schéines? Ah. Staralili. Na komm. An nach eng Kéier. Mal kucken wat eisen den Trainer hei dann zwee Stéck wat huet en dann? Elisa, okay. Ah, bréngt näischt. Dat gëtt dann elo säin nächsten. An Zubat. Also ee géif ech mer och gären dann demnächst fänken. Oh, Gott sei Dank. An dat hu mer hei. Tipsy Trainer. AP. Ja. Ah, okay. Mir wäerten. Okay, déi aner Säit waren d'Apen. Genau. Hei nach deen Trainer, mat e bësse Chance kréie mer dobäi eise Level Up fir de Panflam. Dat benotzt dee Knirps. Zirpurze. Ja, do benotze mer einfach Glut, dann, wéi gesot, Käfer. Voilà. Mal kucken, kréie mer eisen nächste Level up. Yes, top, Level 11. Cool. Oh. Gutt. Ah. Okay. Göranat. Voilà, den éischte vun 3 hate mer da jo mol. Starlily. Dat wäert bestëmmt vill Luucht sinn. A geet. Voilà, Volltreffer, domadder och den zweeten ausgeschalt. An wat bréngt se als drëtten? Knospi, ah maja dann, einfach Glut. Voilà, kënne mer jo elo endlech mol weidergoen. Oh, wat kréie mer elo hei? Shinox. Cool. Weiblech. Kann ech schonn elo soen, well d'Patten hanne blo sinn. Voilà, gesitt der. Nee, dat hunn ech net express geléiert, dat mat de Féiss. Dat ass, well viru kuerze Sheinux Community Day war a meng Fra mech drop opmierksam gemaach huet. An top! Top, top! Eisen éischte Pokémon, dee mär gefaangen hunn, e Sheinux. Okay. Nee, nee, nee. Okay. Oh. Okay, dat huet dann e schéinen Norden. Dee gi mer eis och demnächst sicher. Okay, mega Volltreffer. Lo wäert Sheinux direkt e Level up kréien. Top. Keng nei Attack? Okay, schued. Okay, wat hu mer hei um Schëld stoen? Voilà, Entwécklungen ze stoppen, einfach B drécken. Erëm Starly. Ja, komme mer zu den Entwécklungen einfach. Ähm, wéi gesot, falls der wëllt gären, dass äre Pokémon zum Beispill de Starter, dass et ëmmer dee bleift, all Kéiers wann en sech wëll entwéckelen, B drécken während der Entwécklungsphas an spéiderhin kritt der en Item wat u sech, falls ech mech elo net ieren, Ewigstein heescht an domat entwéckelt sech äre Pokémon dann net méi. Wéi gesot, mee bis dohinner B oder Wéi gesot, falls et mol eng Kéier aus ongewollt geschitt an der wëllt en aneren entwéckelen. Mee wann ech mer net sécher sinn, funktionéiert dat nëmme just bei Level Ups. Awer bei Steng, wéi gesot, falls mol eng Kéier Steen an duerno, ah nee dat wëll ech net, ech mengen do ass dat net machbar. Mee wéi gesot, kann ee mol eng Kéier probéieren. Top, eise Schweinochs scho mat Level 6. Kënne mer eis jo elo weider op de Wee maachen. Oh, deen hat mer net gemaach. Ah, wat huet en? Mascholo. Ah, deen ass och net schlecht. Okay. Energiefokus. Hm, mal gucken, ob dat. Oh, okay. Ech hat elo geduecht, et géif awer nach méi, dass en nach eng Ronn géif héchstwahrscheinlech iwwerliewen. An eise Pampham Level 12 kréie mer wéinst Steigerungshieb. Jo, natierlech. Kucke mer mol eng Kéier. Wëllner huele mer einfach mol ewech. Wéi gesot, dat hu mer een, zweemol benotzt. Dat ass net schlecht, mee dat ass awer och elo net dat, wat mir brauchen. Mä dat ass elo schonn den zweete Knirps, dee mir hei demotivéiert hunn. Okay, wat hu mer? Oh. Jo, kënnt een esou soen. Oh, dankeschön. TM 98. Okay. Zertrümmerer. Ah. Ok, mär kruten eng App elo op eisem Poke Pokecatch, zwar d'WM App. Ok, mee fir fir dass mer se elo mol eng Kéier kéinten se benotzen, musse mer mengen ech awer dat hunn, oder ass dat, ah hei ass et. Hm. Ok, da wat? Ok, mir mussen se awer dann engem Pokémon da bäibréngen. Ja. An duerno eréischt mol den Arenaleiter, fir d'éischt mol den Arenaleiter maachen an duerno däerfe mer et nach eng Kéier benotzen. Bis dohinner kënne mer jo nach waarden. Kleinstein. D'Animatioun ass wierklech net schlecht, och de Schied esou ënnert dem Kleinstein. Insgesamt dat Ganzt, wéi gesot, ech sinn nach ëmmer richteg faszinéiert. Nach hei an der Höhl de Camp, wéi d'Umgéigend ausgesäit. Ass war richteg schéin. Mir setzen dann elo Glut an. Wéi gesot, Steigerungshieb. Kéinte mer u sech probéieren, mee mer wëllen e jo gäre fänken an net direkt ëmbréngen. An. Top! Mir hunn och direkt elo schonn e Kleinstein gefaangen. An direkt e Level Up fir de Shinox, Level 7. Cool. Wat hu mer dann am. Okay. Nee. Nee. Okay, komm. Dat wäert da bestëmmt e Pfadfinder sinn. Also, esou wéi se ausgesinn. Voilà. Camper Olé. Shinox. Okay, dann e männlechen, voilà. Oh, dat zitt awer net sou vill of. Dat géif elo méi ofzéien. Ah voilà, top. An den nächste Knips, dee mir erëm demotivéiert hunn. Hei Picknickerin Heidi. Knospi. Ah, Mann. Ach, Blut. A fort ass et. Top. Level 8 an Kleinstein Level 7. Okay, cool. Ladevorgang, Scheinox geléiert. Kleinstein léiert hien? Nee, okay. Anton. Uh, nee, mir wiesselen natierlech, mir hu jo Scheinox. Setze mer direkt emol Donnerschock op. An dann nach eng Kéier Donnerschock. Oh Gott. So, mir kënnt et vir, als géife mer wierklech all Jugendlechen oder Kand hei demotivéieren no eise Kampf. Äerzlingen. Eng Stad voller Energie. Ok, dat héiert sech jo scho richteg gutt un. Ok, villmools merci. Oh, do steet jo schon de Barry. Ok, ma wat seet den eis? Haha. Ween ass fort da? Okay. Ja, typesch Barry. Säin Order huet e jo schonn. Äh, okay. Bergmuseum. Äh. Gesäit cool aus dat doten, déi Animatiounen. Ganz duerf ass, huet och erëm esou mega coolen Touch, och d'Musek am Hannergrond. Wéi gesot, et héiert een richteg déi Energie eraus, déi se, déi et an deem Numm vun der Stad war. Cool, dat wéilt ech och gären. Ah schued, geet net. Tu mer dann heibannen. Oh, hei schwätzen se eis scho vu Schildense-Exemplare. Okay. Cool. Okay, an der Minz trainéieren, dat héiert sech och net schlecht un. Hei war erëm esou Basics, Art Arena Leiter, dat ass eisen Zil. Finsterball, ok cool. Dat ass e Ball deen gutt ass an der, also Effektivitéit ass méi héich an der Donkelheet oder an enger Höhl. Ah, ech ginn awer ongäre Spëtznimm. Ok, wat hu mer dann niewendrun? Ah, schued, ech hu leider kee Mascholo. Mee soubal mer een hunn, kommen ech erëm fir mat där ze tauschen. Ja, dat ass ganz wichteg, ëmmer drop oppassen. Ja, ja. Ja, dat si verschidden Fäegkeeten, wann der u sech bei äre Pokémon de Bericht kuckt, da steet do ëmmer d'Fäegkeet. Ech kann Iech d'Fäegkeet vum Panflam soen, well dat ass de Starter, dat ass Großbrand. Dat heescht, soubal e verletzt gëtt, si seng Feierattacken da méi staark. Wéi gesot, dat ass schonn eppes ganz Spezielles an all Pokémon huet der verschidden, e puer verschiddener an duerch Breeding, also duerch Eeër an esou kritt een dann aner Fäegkeeten do eraus. Wéi gesot, richteg interessant. Ok, d'Leit zielen eis hei alleguerten awer nach e bësse Basics ronderëm esou iwwer Pokémon an hei an do. Dat ass richteg gutt. Okay. Okay. Wann een dat esou e bëssen hei vum Arenaleiter héiert, ass kéint ee bal soen, wéi, kënnt Dir Iech nach erënneren, an der éischter Generatioun, De Rocco, den Arenaleiter, sot, dee war och Stee faszinéiert, och engagéiert. Wéi gesot, elo d'Leit do hunn awer relativ esou vun him geschwat. Elo gi mer erëm eraus. Wou ware mer nach net? Ah ja, Museum. Kommt, looss eis mol eng Kéier kucken, wat se hei ze bidden hunn. Pokémon. Ah okay, dat ass e risegt Stéck Kuel. Ok, wat hu mer hei dranner? Kuelen. Ok. Ok, Geschir aus de Minnen. Ok, jo, uewen déi alleréischt Rei erkennen ech, awer alles hei ënnen aus Holz. Ok. Jo, dat kenne mer jo. Okay, da gëtt soss näischt. Okay, wat seet déi Vitrinn? Ah, wéi Kuelen entstanen ass. Cool. Okay, maja cool, dann hu mer grad eppes bäi eppes bäigeléiert. Oh, okay. Dann wësse mer jo schon, wa mer Fossil sollte fannen, wou mer sollen hikommen. Dat, dann hätte mer, wat ass hei uewen? Nee, okay, dat ass d'Schëld hei vun der Stad. Dat hate mer jo schon. Route 200, nee, dat, nee. Nee. Deiner geet net op d'Minn. Hm. Wou ass dann d'Minn? Ech gesinn hei si Förderbänner, vläit heibannen. Gesäit net esou aus. Vläit seet een eis eppes. Nee. Ok, dankeschön. Krut mer hei grad e super Ball. Ja ok, mee wou wou läit elo déi Minn? Ech gesinn hei dat doten. Ok, voilà, do waren d'Trapen. Komm mir gi mol eng Kéier hei erover. Ah, ok, da wäert et schonn, hei si mer scho méi richteg. Oh, kuckt iech dat doten un, déi Förderbänner mat de Kuelen drop an d'Bulldozeren hei op der Säit. Loosse mer scho elo eng déi Schrein. Ah, kloer. Cool, dat gesäit déck witzeg aus. Wat steet hei? Bekomme bei der Aarbecht. Ok. Musse mer mol oppassen. Ah jo, hei komme mer net duerch. Stëmmt, Trapen erof musse mer, voilà. Ok. Wat soen eis déi Leit hei? Ok. Dat war dann en Déngen, Kleinstein. Ok, da si mer elo mol eng Kéier heibannen an der Minn. Ok, wat kënnt elo? Ah, oh cool, en Zubat. Top, dat wollt ech scho gäre fänken. Ah, dat ass alles sou wëll. Komm mir probéieren et einfach direkt mam Finsterball, dee mer virdrunner krut hunn. Wéi gesot, en ass méi effektiv an der Donkelheet, vun dohier misst dat elo direkt klappen. An top, mega! Mir hunn och direkt en Zubat gefaangen, cool! An Kleinstein ass Level 8. Nee. Okay. Entschuldigung. Wat seet hien? Route 207. Okay. Da wësse mer Bescheed. Da gi mer herno do ëmmer scho ufänken. Wat kréie mer hei? En Trank. Praktesch, wisou net? Oh, den Arenaleiter. Loosse mer emol a Rou. Gi mer haut weider. Wéi gesot, hei scho mol e Kleinstein. Kënne mer scho mol direkt Steigerungshieb üben. Okay. Brauche mer dann nach eng zweet Kéier. Lo misst et awer gutt sinn. Ah, das ist schon richtig praktisch, dass de Panplan. Oh cool, Shinux Level 9. Das ist, wie gesagt, das ist schon praktisch, dass en äh, Kampf ass. Okay, erëm e Kleinstein. Dat ganz einfach. Steigerungshieb. Oh, deen ass e bësse méi robust. Déi eemol ein Igler-Attack, déi déi huet e scho gerett. Mee voilà, elo ass en awer fort. An domadder huet eise Panflam elo Level 13 erreecht. Wat hu mer u sech hei als Item? E Fluchtseel, cool! Ok, wat hu mer hei? Ok, ass dat doten. Ok, hm. Bon, dann. Géif ech soen, vue que dass mer Fluchtseel déi éischt Kéier kruten, wisou et dann net benotzen, ne? Ok, cool. An da si mer u sech virun der Höhl. Gi mer léiwer eise Pokémon heelen, well ech weess net wat geschitt wa mer den Arenaleiter uschwätzen, ob en eis do direkt erausfuerdert oder ob mer an d'Arena. Dat war et schonn. Ok, ok. Ah jo, eise Partner net vergiessen, Le Réservoir, 30 Grand Rue Centre Neuberg an der Stad. Wéi gesot, ech hoffen de Video huet iech gefall, falls jo, loosst eis e Like an da gesi mir eis bei der nächster Kéier.